Kui otse taevast sajab maale jõulutee. Ja järve silmad näe, üle öö on sulgend jää, ning härma ehted saanud raagus puud. See tähendab, et peagi käes on lavatakse maa ja taeva piir. Siis pole taevast maa, on vaid hingede paraad. Igal hingel oma küünal oma viis. O jõulumees, käib läbi sinu tee, mis lapse hetkeks jälle viib. Ja kuigi siin üks usu teine ei, siis tea, et mina see, kes pole kaotanud usku sinusse. Ma ei tea, kuidas keegi võib üldse kahelda, kas jõuluvana on ikka olemas või mitte. Kuidas saabki selles kahelda, kui oled näinud väikest poissi, kes on kingituseks saanud oma elu esimese jalgratta? Või kui oled näinud seda väikest tüdrukut, kes hoiab kõvasti-kõvasti süles nukku? Mõlemad ajavad juba enne koitu ema isa üles, et kingitusi näidata. Vanaema ja vanaisa näevad täna noored välja, täis elurõõmu. Nad teavad, et nende lapselastel on kõik hästi. Ema isa on kaua üleval. Nad ootavad jõuluvana helistamist. Täna ei ole neil mingeid muresid. O jõulumees, käib läbi tee, mis lapse põlve tagasi meid hetkeks jälle viib. Ja kuigi siin üks usu teine ei, siis tea, et mina see, kes pole kaotanud usku sinusse. Jõulumees,